Sabarek-barek musibah kawa apa? Alun sabarek musibah karambil. Karambil kanare babungkuih jo kalupa. Batuka siangnya malam baganti hujan jo paneh kalupa pacah harai keluar. Kok sampai badan jadi mumbang, Allah tentu jadi karambil. Alulai nyobai ditupai jatuh ketek badan. Sampai badan jadi karambi, malang nasib karambi ko biar mudo biar masak, nyo ambil de orang nyo jatuhan saya ke bawah, ndak pernah nyo loro jo tali. Kok tibo di tanah kareh tak kulibak kulik nan taba tibo di luluak gaca tabanam badan ke bawah. Lai nyo keluar de orang dari luluak gaca tu, lai pinyo sulo jo basi runciang, tinggal tampuruang selai. Dibawa badan ke teh rumah, kok lai ke disimpan dalam mari, tapi ndak dapat serempang padi batuang dibalah keparaku, ndak dapat berkanda hati kanda Allah nambalaku, dibawa badan ke dapur dilakak je pungguang ladiang. Lai ada maduhnya, nya sabar se. Sudah tu nyo kuku lo di orang jo kukuran motor listrik. Sabalun tatampuruang ndak nyantian. Sudah tu nyo rameh jo ayah, angek nyo jarang ditungku nyo agi lado nyo agi sepadeh nyo agi langkueh nyo agi daun nasam nyo agi kunyi. Baik ko nyo masukan dagiang, nyo masukan ayam. Cuy itu marase nyo karambie lah masak gulai itu. Gulai apa masak bu? Ake cik ibu dah masak ko gulai ayam. Lai tersabui karambie.